Alhamdulillah. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ayyuhal muslimun al-kiram, ittaqullaha fa inni usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Kama qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa biqawli yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun aw waladihi wa la mauludun huwa jazin aw walidihi syai'a. Inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wa la yaghurrannakum billahil gharur. Hadirin sidang Jumat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama kali kita bersyukur kepada Allah. Allah masih berikan kita peluang emas untuk datang ke rumahnya pada tengah hari ini melaksanakan fardu Jumat berjemaah. Tiada di antara kita yang tahu adakah peluang emas ini boleh kita dapat pada minggu hadapan, atau boleh jadi Jumat ini Jumat terakhir dalam hidup kita. Oleh sebab itu, ketika Allah Subhanahu wa taala perkenankan kita untuk solat Jumat di hari ini, maka buatlah dengan khusyuk, buatlah dengan tawajuh. Jangan ada yang bercakap ketika khatib berkhutbah. Adik-adik, jangan ada bercakap ketika khatib berkhutbah. Jangan ada yang tidur ketika khatib berkhutbah. Jangan ada yang menulis something di atas karpet ketika khatib berkhutbah. Jangan ada yang main handphone ketika khatib berkhutbah. Dengarkan khutbah ini baik-baik, dan kita mohon pada Allah, mudah-mudahan Jumat kita hari ini dan hari-hari sebelumnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya, marilah kita tingkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam artian mentaati segala apa yang Allah perintahkan kepada kita dan meninggalkan segala apa yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya tanpa mencari alasan atau mencipta-cipta alasan. Taat kepada Allah Subhanahu wa taala bukan seperti orang munafik yang di hadapan manusia nampak saleh, nampak baik, tetapi ketika di belakang manusia dalam keadaan bersendirian berani melanggar hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Maka orang seperti ini dibimbangkan ia mati dalam keadaan su'ul khatimah, dan dibimbangkan juga di hari kiamat ia akan hilang semua amal salehnya, kerana fayaj'aluhu Allahu haba'an manthura. Allah jadikan pahala-pahalanya itu seperti habuk yang kemudian diterbangkan oleh angin, habis semuanya. Maka takutlah kepada Allah Subhanahu wa taala dimanapun berada, kerana ini perintah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti mana yang disampaikan oleh Nabi, ittaqillaha haitsu ma kunt. Takutlah kamu kepada Allah dimanapun kamu berada. Dan orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti Allah jamin kemudahan segala urusannya dunia akhirat, seperti mana yang disebutkan dalam surah At-Talaq, wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan mudahkan segala urusannya. Hadirin sidang Jumat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada khutbah kali ini, khatib akan menyampaikan satu tajuk, mesti selari dengan selera mereka, mesti sesuai dengan selera mereka. Dan tajuk ini merupakan kutipan daripada ayat Quran, firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Maidah ayat yang ke-70. Suatu ayat yang mungkin biasa kita dengar, atau boleh jadi ada di antara kita yang hafal ayat ini, atau boleh jadi ada di antara kita yang first time dengar ayat ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad akhadna mitsaqa bani Israila wa arsalna ilaihim rusula. Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun. Sungguh kami telah mengambil perjanjian daripada Bani Israel dan kami mengutus kepada mereka para rasul. Namun ayat ini sebenarnya bercerita tentang
perangai orang-orang Bani Israel atau yang kita kenal dengan Yahudi, yang mana Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada mereka nikmat yang banyak dan besar. Di antara nikmat-nikmat yang Allah bagi kepada Bani Israel, kepada orang Yahudi, Allah Subhanahu wa taala hantar para rasul-rasul yang sangat ramai kepada mereka dari golongan mereka sendiri. Dan apabila wafat seorang nabi, maka diganti dengan nabi yang kedua. Meninggal seorang rasul, diganti dengan rasul yang kedua, ketiga, keempat, kelima dan seterusnya. Dan ini merupakan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala untuk Bani Israel. Wa arsalna ilaihim rusula. Kami mengutus kepada mereka para rasul, dan kami mengambil perjanjian kepada daripada Bani Israel supaya mereka beriman kepada Allah dan beriman kepada rasul-rasul mereka. Dan kita tahu bahawa apa yang disampaikan para rasul pasti selalu bercanggah dengan hawa nafsu. Apa yang disampaikan oleh wahyu yang disebut oleh Allah dan disampaikan oleh para rasul pasti bercanggah dengan hawa nafsu. Maka apa yang mereka buat? Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum. Setiap kali para rasul datang kepada mereka dan membawa apa yang bercanggah dengan hawa nafsu mereka, apa yang mereka buat? Fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun. Di antara mereka ada yang mendustakan para rasul. Bahkan di antara mereka ada juga yang sampai naik angin dan sampai marah dan membunuh para rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala. Inilah perangai orang Yahudi. Mereka tak segan membunuh orang-orang saleh. Bahkan mereka juga berani membunuh para rasul Allah Subhanahu wa taala. Mereka juga bukan sekurang-kurangnya mereka mendustakan para rasul. Mereka berharap bahwa rasul yang dihantar kepada mereka mengucapkan selari dengan apa yang sesuai dengan hawa nafsu mereka. Jika ada para rasul yang tak selari menyampaikan sesuatu yang tak selari dengan hawa nafsu mereka, mereka dustakan atau boleh jadi mereka bunuh. Dan ini juga berlaku di tengah kalangan kaum muslimin hari ini. Mereka berharap para dai, para duat, para ustaz menyampaikan sesuatu yang selari dengan hawa nafsu mereka. Walaupun apa yang disampaikan oleh ustaz tersebut adalah hak, yang disampaikan oleh da'i tersebut selari dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW, tapi tak selari dengan hawa nafsu mereka, tak selari dengan kebiasaan dan habit mereka. Maka apa yang mereka buat? Ada segelintir kaum muslimin yang mendustakan, ada yang menyakiti para du'at, para da'i, para ustaz, dan bahkan juga ada yang di antara mereka berani mencucuk para ustaz, para da'i, lalu berpura-pura menjadi orang gila supaya bebas daripada hukuman. Ingat bahawa Allah Subhanahu wa taala tak butuh. Allah bukan tak mendengar, Allah Maha mendengar dan Allah Maha tahu keadaan manusia. Siapa manusia yang berpura-pura gila dan siapa manusia yang sebenarnya bergila. Ingat bahawa jika kita melakukan satu kejahatan kepada orang biasa saja, Allah Subhanahu wa taala akan balas di dunia dan di akhirat. Jika ketika kita buat jahat kepada orang dan orang itu tak membalasnya, jangan kita rasa bahawa diri kita aman. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Siapa yang buat amal kebaikan walaupun sebesar zarah, dia akan melihat balasannya di hari kiamat. Begitu juga siapa yang buat jahat, buat kejahatan walaupun sebesar zarah, dia juga akan melihat balasannya di dunia dan juga di akhirat. Walaupun mungkin orang itu tak membalas, tapi Allah akan balas daripada arah yang lain. Oleh sebab itu Nabi SAW sabdakan, wattaqi da'watal mazlum. Takut kalian daripada doa orang-orang terzalimi. Fa innaha laisa bainaha wa bainallahi hijab. Kerana tiada hijab, tiada penghalang antara doanya dengan Allah Subhanahu wa taala. Jika menzalimi, jika menyakiti orang awam sahaja, ini dilarang dalam Islam. Lalu macam mana menyakiti orang-orang saleh yang sentiasa rukuk dan sujud, tunduk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tambah lagi orang-orang saleh yang selalu menyampaikan yang hak. Mungkin hari ini mereka bebas. Ingat bahawa akan ada yaumul jaza, hari pembalasan yang setiap
amalan dan tindakan kita akan disoal dan akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita kononnya mencintai Nabi sampai buat program Maulidur Rasul, mencontohi bahawa membuktikan cinta kepada Nabi, tapi jangan sampai pula di mulut cinta Nabi tapi perangai-perangai Yahudi. Allah menceritakan perangai Yahudi dalam surah Al-Maidah ayat 70. Ketika datang ayat Al-Quran dan hadis Nabi SAW yang tak selari dengan hawa nafsunya, maka mereka dustakan, mereka benci, dan bahkan tak segan-segan mereka membunuh para Nabi dan Rasul. Dan jangan pula perkara ini, perangai ini ada dalam kalangan dan subur di tengah kaum muslimin. Berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita tak mengikuti jejak orang Yahudi dan Nasara, kerana mereka adalah orang-orang yang maghdub, orang-orang yang dimurkai oleh Allah dan orang-orang yang sesat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum salihal a'mal innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinanih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la ta'ziman li sya'nih wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanih. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ayyuhal muslimun al-kiram, ittaqullah fa inni usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin sidang Jumat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap kaum muslimin yang taat kepada Allah, dia tak lepas daripada memohon kepada Allah Subhanahu wa taala sekurang-kurangnya 17 kali sehari, meminta kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, tunjukilah kami ke jalan yang lurus. Jalan siapa yang lurus? Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan orang-orang yang engkau telah beri nikmat kepada mereka. Jalan minan nabiyyin, jalan para nabi, was-siddiqin, wasyuhada, was-salihin, jalan orang-orang saleh. Dan kita juga meminta kepada Allah ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, supaya kita dielakkan, dijauhkan daripada jalan orang-orang yang Allah murkai, yaitu jalan orang Yahudi dan juga jalan orang yang sesat, yaitu jalan orang-orang Nasara. Kita meminta kepada Allah dah lama, dan Allah sebenarnya dah kabulkan doa kita. Allah Subhanahu wa taala dah rakamkan dalam Al-Quran tentang perangai-perangai orang Yahudi. Dan jangan tiru mereka, kerana apabila kita tiru mereka, maka kita akan dimasukkan dalam golongan mereka. Bukankah Nabi SAW sabdakan, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, siapa yang menyerupai satu kaum, maka Allah akan masukkan orang itu ke dalam kaum tersebut. Supaya kita tak berada di jalan orang-orang Yahudi, maka Allah bagi tahu, inilah ayat yang menceritakan tentang perangai Yahudi, jangan kau tiru. Tujuannya bukan untuk kita mengejek mereka, tujuannya sebagai contoh supaya kita jangan mengamalkan apa yang mereka buat. Kerana contoh ini ada yang perlu kita buat, ada yang tak perlu kita buat. Jika contoh itu adalah contoh yang buruk, kita tak boleh buat. Dan jika contoh itu baik dan selari dengan perintah Allah dan Rasul dan perintah Nabi SAW, maka kita buat. Kerana orang Yahudi kita tak nafikan, mereka juga ada yang baik. Dan ini dirakamkan oleh Allah dalam Al-Quran. Ada juga orang Yahudi yang jahat dan degil, dan ini juga disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran. Allah sebut itu semuanya supaya kita melihat, kita mengambil iktibar. Jangan kita buat perangai Yahudi yang teruk, perangai Yahudi yang menyeleweng dan menyimpang. Hadirin sidang Jumat yang dikasihi oleh Allah, maka jalan siapa yang perlu kita ikut? Jalan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana tiada jalan yang selamat
daripada jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa khairul huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi memberikan kabar gembira kepada kita, kullu ummati yadkhulunal jannah. Setiap umatku masuk surga. Kita semua masuk surga insya-Allah. Lelaki, perempuan, kaya, miskin, hitam, putih kulitnya, apapun bangsanya, apapun warna kulitnya, insya-Allah masuk surga. Illa man aba, kecuali orang yang enggan. Maka para sahabat merasa pelik. Siapa ada orang yang enggan masuk surga? Qila wa ma ya'ba ya Rasulullah. Maka Nabi SAW menjawab, man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Ternyata walaupun setiap umat Nabi SAW masuk surga, ternyata ada segelintir mereka yang enggan masuk surga. Walaupun di mulut kononnya dia cintakan Nabi dan nak masuk surga. Siapa mereka? Siapa yang taat pada Nabi, maka dia adalah orang yang masuk surga insya-Allah. Dan siapa yang ingkar dan derhaka kepada Nabi SAW dan buat amalan seperti mana yang membuat amalan yang tak dicontohkan oleh Nabi dan para sahabatnya, maka faqad aba, sungguh dia sendiri yang enggan masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Dan berdoalah kepada Allah, semoga Allah memberikan taufik kepada kita agar tunduk dan lembut hati untuk menerima sunnah Nabi SAW. Sungguh sunnah Nabi SAW sangat berat untuk dikerjakan. Sunnah Nabi SAW sangat berat untuk diamalkan, kecuali orang yang Allah berikan taufik kepadanya. Dan di hari Jumaat yang mulia ini, perbanyaklah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di antaranya adalah berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha asyra." Barang siapa yang berselawat kepadaku satu kali, maka Allah akan berselawat kepadanya 10 kali. Yaitu Allah akan memberikan maghfirah, ampunan dan rahmat kepada orang yang berselawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadil hajat. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته. Ya Allah, ya Rahman ya Karim, kami merayu kepadamu ya Allah, jangan kau biarkan kami yang ada dalam masjid ini keluar daripada masjid kecuali dosa-dosa kami telah timpakan kepada kami pemimpin yang zalim, pemimpin yang hanya pentingkan perut mereka sendiri dan mengabaikan rakyatnya ya Allah. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Ya Allah, selamatkanlah kami, ahli keluarga kami, anak cucu kami, zuriat kami, harta kami daripada kejahatan orang-orang berniat jahat kepada kami ya Allah, daripada kejahatan orang-orang yang dengkikan kepada kami, daripada wabak yang mematikan dan takdir yang buruk. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Jangan kau pesongkan hati kami, jangan kau sesatkan kami selepas kau kenalkan kami dengan iman dan Islam ini ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Berikanlah kami kebaikan dunia, kebaikan akhirat, dan jauhilah kami dari siksa api neraka. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun wa la dzikrullahi akbar. Aqimus shalah.